amahera barayikunda kubera iraboneka igafatika. Haleluya. Erega iyo barayisenga Imana yitwa umugabo iyo bayikunda. Inshuti ya bose yo ni inshuti yawe. Gereranya n'Imana yacu, Imana y'Uburundi, Imana y'Imhemu, Imana yaremye isi n'ijuru. Nta numwe woyigereranya. Ushobora kuyigereranya n'inshuti zawe, birashoboka, ariko umunsi inshuti zaguhindutse, icyo gihe uzoca ubona yuko wihenze. Haleluya. Ariko iyi Mana mvuga nubwo hari benshi batayumva, kubera abantu benshi bakunda Imana zifatika. Imana yitwa amahera barayikunda kubera iraboneka igafatika. Haleluya. Erega iyo barayisenga Imana yitwa umugabo iyo bayikunda. Hari umunyokuru umwe yisomeye agacupa yahoraca agenda araririmba ngo wewe sheri wanje Mana yanje yo kw'isi ngutari yo mw'ijuru. Urumva rero Imana ni nyinshi, ariko iyi Mana nkubwira nta muntu wo kuyigereranya, nta n'ibintu woyigereranya navyo. Uhava uyigereranya n'amafaranga, kuko hariyo abavuga ngo ufise amafaranga ngo uba ufise byose, ariko iyo afise ukabura Imana ntaco yokumarira. Imana ibashane. Haleluya. Hariyo abantu usanga bafise abagore beza cyane, nawe wamukubita kw'amaso ukavuga uti muntu kabisa Imana yaramucaguriye. Amen. Ariko iyo uwo mukenyezi wawe utamuhawe n'Imana ukamutisha Imana, icyo gihe birahinduka. Haleluya. Ugasigara umenga uba mu nyenga yo kwa Lusiferi kandi ubana n'umuntu, kuko kubana n'umugore mudahuza, kubana n'umugabo mudahuza wotuma wibera mu nyenga ya Lusiferi hariya mu muri udahera. Iyi Mana rero sinoyigereranya na sheri wanje, kandi ababarire n'ahari ngaha. Ni ukuri Imana iramurengeye, kandi nawe nomusaba kutangereranya nayo cyangwa adutisheyo, kuko vyogorana. Ariko iyi Mana irarengeye byose, naho mbona hariho abantu bayisuzugura canke bakayivuga ku munwa umenga ntibazi ico bariko baravuga. Amen. Iyo tuvuze ngo muhaguruke twakira ijambo ryayo ukamengo nibisanzwe, ariko iyi Mana burya nisanzwe bene data, kubera nibaza yuko utarayishurirwa nk'uko nayimenye, kuko abamaze kuyimenya uko nayimenye barazi ko ari Imana nziza, barazi ko ari Imana ikundana, barazi ko ari Imana igira neza, barazi ko ari Imana itarobanura ku butoni. Ariko abisi barobanura ku butoni. Abisi we urabyumva. Ariko iyi Mana yanje, iyi Mana nkorera, iyi Mana yampamagaye, iyi Mana nihebeye, iyi Mana ntacyo ukwiye kuyigereranya naco. Reka dusome ijambo yaturungiki, duzingurure urupapuro rw'1004. Amen. Duzingurure dusome ijambo ry'Imana mu gitabo ca Mika, igice ni ca 6. Dusome igitabo ca Mika ibice 6 duhere ku murongo wa 6. Turasoma mu izina rya Yesu. Mbega norengukana iki imbere y'Uhoraho, nkunama imbere y'Isumba byose. None nomurenguka imbere njanye ibimazi byoshejwe n'inyana zimaze umwaka. Mbega Uhoraho yohimbagwa n'amapfizi y'intama ibihumbi, canke inzuzi z'amavuta ya elayo ibihumbi 10. Notanga ifu yanje ku gicumuro canje, imbuto y'umubiri wanje nkayitanga ku caha c'umutima wanje. Ko yakweretse iciza ico ari
co ga yewe muntu, mbega hari ikindi uhoraho akugombako atari gukora ibiroranye no gukunda kugira imbabazi no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Dukomere amashyi Imana yacu. Haleluya. Kada kuririmbire indirimbo ijanye n'amajambo. Mbega umuntu yorenguka n'ikimbere y'Uhoraho kugira ngo yemererwe kwakwiye kuja mw'ijuru, naho yotanga umwana wiwe kuja kimwe gusa umubera ishikanwa rizomushitsayo. Mbega umuntu yorenguka n'ikimbere y'Uhoraho kugira ngo yemererwe kwakwiye kuja mw'ijuru, naho yotanga umwana wiwe kuja kimwe gusa ivyo mube ishikanwa rizomushitsayo. Ikimazima n'ingombo tanga umutima umenetse, niryo shikanwa rikwiye n'umubavu mutaneza, umutima ujanjaguwe Mana ntizokengera, tanga uwo mutima wawe wiwuteogemo. Haleluya. Ikimazima n'ingomba tanga umutima umenetse, niryo shikanwa rikwiye n'umubavu mutaneza, umutima ujanjaguwe Mana ntizokengera, tanga uwo mutima wawe wiwuteogemo. None rero mwene data, umvira ijambo ry'Imana, Uhoraho yakweretse iciza ukwiye gukora, nta n'ikindi agukorako atari gukora neza no kugendana n'Imana wicisha bugufi. None rero mwene data, umvira ijambo ry'Imana, Uhoraho yakweretse iciza ukwiye gukora, nta n'ikindi agukombako atari ugukora neza no kugendana n'Imana wicisha bugufi. Ikimazima n'ingombo tanga umutima umenetse, niryo shikanwa rikwiye n'umubavu mutaneza, umutima ujanjaguwe Mana ntizokengera, tanga uwo mutima wawe wiwuteogemo. Ikimozi n'umutima umenetse, niryo shikanwa rikwiye n'umubavu mutaneza, umutima ujanjaguwe Mana ntizokengera, tanga uwo mutima wawe wiwuteogemo. Ca bugufi mwene data, genda ushike igaragata, rangamiza umusaraba hamwe umukiza yabambwa, amaraso yiwe niyo nkongoro yacu, wiwuteogemo. Ca bugufi mwene data, genda
mbone iryawe. Haguruka uce bugufi, we wumva woca bugufi, ukumva umutima wawe ukeneye kumenagurika, ukeneye kugendana n'Imana, ukeneye ko Imana mugendana, ikeneye umutima uje bugufi. Iyo tuvuze ngo amen biba birangiye. Haleluya, nta kindi gisigaye. Haguruka wowe ukeneye kugendana n'Imana, nta bundi ubutumwa bwarangiye. Haleluya, hanyuma uce bugufi ujye hano werekane ko ushobora guca bugufi. Hariho abantu batinya gufukamika amavi yabo kubera umenga gwaye imvunja. Haleluya, urakoze papa, urakoze Mana yera, uri Imana nziza, uri Imana y'urukundo. Haleluya, wavuze yuko atatuzokora utabanje kwibira akabanga abasabyi n'abasabyikazi bawe bakurogera ijoro n'umurango. Haleluya, none hariho abantu bagomba kugirira neza uyu munsi. Wagomba gushitsa ko imbabazi zawe, wagomba gushitsa ko amasezerano yawe. Hanyuma rero usanga batandukanye nawe kubera ingendo zabo cyangwa ibikorwa byabo, ariko uravuga uti kubera uri Imana nziza, kubera uri Imana ukundana, kubera uri Imana nyene, uri umuvyeyi, uravuga uti abo bantu ndabakeneye, kandi kugira ngo umugisha wanje ntubarengane. Haleluya, reka noneho ntuge ijambo ryanje ribagarure mu mutamano. Ijambo ryawe riraza rimara kubabwira yuko bagomba kugendana nawe Mana. Haleluya, yuko bifuza kubana nawe, riraza riravuga yuko umuntu agomba kugendana nawe ari umuntu bwa mbere. Haleluya, afise urukundo kandi akagira imbabazi kandi agaca agendana nawe aciye bugufi. None Mwami, hari igihe bagenze badafise ivyo bintu bitatu wabaronderako. Haleluya, noneho bituma umugisha wawe uhagarara kuri bo. Haleluya, amasezerano wabasezeraniye noneho yugaranirwa ahantu mu cyumba kubera batari mu murongo wawe Mana, kubera connection zawe nabo bidahura. Haleluya, kubera iyo ugiye kubatelefona kugira ngo babwire ko wamaze gusinya. Haleluya, amina, kuri bimwe bagusaba. Amina, uwo mwanya uratelefona ugasanga amarezo yacitse kubera batari mu mutamana wawe. Haleluya, kubera batari mu vyubi vyawe, noneho utagira ijambo ryo kubagarura mu murongo. Haleluya, none bararyumviye Data. Haleluya, bararyumviye se Mana, bararyumviye se muvyeyi. Nico gituma ubona bafukamye baramara, barira baboroka, bitakambira bishishitira, basaba imbabazi aho vyabagoye kugira ngo Mwami bashobore kugendana nawe. None Mwami mwiza, nturaba ivyaha bakoze, nturaba uburemere bw'ivyaha, kubera amaraso ya Yesu arengeye ibyaha by'abantu, kuko niyo abitongora. Haleluya, akabisaba niyo kubimesa. Haleluya, none amaraso yawe aracari Yesu, amaraso yo kuhagira abo bantu arahari. Amina, nico gituma dusavye amaraso yawe ngo ashike ku muntu wese Mana, akureho ibyaha byose mu izina rya Yesu. Amina, urakoze Yesu ko hariyo abo bantu. None rero Mana, uramaze kubona imbabazi zawe zimubatangira ku musaraba i Golgota, aba nizo bafukamyemo kuko nizo baryamyemo. Era bafukamye muri iyo maraso ya Yesu, maraso ya Yesu uhagira aba bantu. Ewe maraso ya Yesu uhagira ibyaha by'aba bantu, uhagira ibigabitanyo. Oh, haleluya, hanyuma imbabazi zawe Mana zibe ku muntu wese agakanya, hanyuma umugisha wawe Mana ubone kududubiza Mana, kugira ngo yamariba batwemerera ya masoko wemera yuko umuntu wese azokwizera azoca ahinduka isoko nka Aburahamu. Haleluya, reka aba bantu bahinduka amariba Mana, kuko
uko niko wasezeranye. Amina. Reka bahinduke amariba mu mpwemu no mu mubiri data. Haleluya. Mu mpwemu no mu mubiri babe amariba, ababe amariba mana. Reka babe amariba, reka babe amariba Yesu we. Reka babe amariba, amariba yo kwamamaza ubutumwa bwawe ngo wacishije mu nshuti hose. Amina. Abahishuye amabanga yawe mu ishengero iki gihe cyo kureka Imana, igihe cy'ikiyoberane, igihe kigoye, igihe mwami, igihe kiyoberanye rwose data, ariko urahishura ishengero nk'iri kugira ngo urivyuremo umuvyuro wo kuramira abakwizeye, umwami wo kubwira ubutumwa bw'igihe c'iherezo. Urakoze Mana. Reka bahinduke amasoko yo kuvuga ubutumwa bwawe Mana. Haleluya. Reka bahinduke amasoko adudubizamwo mwami ijambo ryawe ry'ukuri. Haleluya. Ijambo ry'ukuri rive muri bo. Amina. Reka none bahinduke n'amariba. Haleluya. Yo kugaburira abashonje. Amina. Haleluya. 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 Hazi imitima mwami, mu mutima no mu mubiri mwami. Haleluya. Mu mpwemu bahezagirwe no mu mubiri hezagirwe, yuzuye ubushobozi bwawe Mana. Urakoze rero, urakoze kuri Imana. Abafukamye bagwaye bakire mu izina rya Yesu kugira ngo bakore umurimo wawe bakomeye. Urakoze mu izina rya Yesu Kristo. Amen. inshuti ya bose yo ni inshuti yawe.